Azul fell-awen, a widak i ɣ-d-ittwalin akk i ɣ-d-ismuzguten, anda tebɣu tiliwt, ama tellawt si tmurt neɣ tellawt si tmura nniḍen, a wen-nini ansuf yis-wen ɣer tedwilin-agi-nneɣ umi nsemma Tudert-iw. Ad nsel i waṭas n yilmeẓyen akked tlemẓiyin i d-yusan si xilla n tmura. Ilmeẓyen akked tlemẓiyin-agi-ni a ɣ-d-inin amek udaren tudert-nsen, d acu i walan, d acu i ẓran, akked d acu i iɛeddan fell-asen. Akked diɣen yal yiwen deg-sen ad d-yebḍu yid-neɣ tarmit-ines, son expérience, ɣef wamek i t-id-yekkes Yillu seg ubrid n tillas, les ténèbres, yerra-t-id ɣer ubrid n tafat, i yellan d tidet, i yessufuɣen ar tlelli, acku yal amdan yebɣa ad yidir si tlelli, d wagini i d acedhi ameqqran i yellan si tudert n wemdan. Ihi, si tedwilin-agi-nneɣ yella Karim, nekk yid-s, akken i kan ad nesqerdec tidwilin-agi-nneɣ, lakk ad nehder ɣef wamek, neɣ ad nesqerdec ayen ilemẓiyen-agi-ni i d-yusan si xilla n tmura i ɣ-d-qqaren ɣef tudert-nsen. Azul fell-ak a Karim. Azul a Samir, ihi akka d-yenna gma Samir, nqerdec aṭas n temsal di cchadat-agi ad d-nsel n yimdanen-agi d-yusan si temnaḍin n ddunit i merra, i wakken ad d-fken d acu ɛacen di tudert-nsen, amek tbeddel tudert-nsen di teswiɛin-agi-ni anda ad d-mlalen Ṛebbi. Lakk diɣent, ssarameɣ ay ameddakel ad nesɛeddi akud, le temps yelhan dagini, seg usqerdec-agi n tudrin neɣ n tudert n yimdanen-agi neɣ n yilmeẓyen-agi akked tlemẓiyin-agi-ni i d-yusan si waṭas n tmura. Ass-agi, akken teẓriḍ, d tadwilt-nneɣ tamezwarut, ad nsel i yiwen ulemẓi a ɣ-d-yehder ɣef tudert-ines, ilemẓi-agi-ni isem-is Velko, i d-yusan seg tmurt iwumi qqaren timura n wadda, les Pays-Bas. Akk diɣen tamurt-agi qqaren-as Hollande, la Hollande, xas akken dik Hollande d yiwet kan n temnaḍt, la Provence, n tmura n wadda, les Pays-Bas. Tamurt-agi ihi n Hollande tezga-d seg Tuṛuft Ugafa, l'Europe du Nord, tesɛa tilisa d Belgique akked Lalman. Tamurt-agi d tamurt yelhan aṭas, lakk tamurt-agi d tamecṭuḥt kan, tesɛa 16 imelyan imezdaɣen. Akk tamurt-agi diɣen tesɛa snat n tutlayin neɣ n tmeslayin iwumi qqaren tahulundit akk d Friz. Ihi, tamurt-agi, akken d-nniɣ, d tamurt yeddan aṭas ar zdat, d tamurt yettusneflin, très, très développée, développée. Lakk tamurt-agi, d tamurt anda i ttqadaren izerfan n wemdan, d tamurt n tlelli. Tamurt-agi, xas akken i d tamecṭuḥt, d tamurt kan akkagi tamecṭuḥt, maca tadamsa-ines, l'économie-ines, yeǧhed aṭas. Dɣa ma nemmeslay-d ɣef tmurt-agi la Hollande, ad nwali d akken xedmen aṭas lecɣal d ayen yesseɛjaben. Ad twaliḍ d tamurt anda llan waman aṭas. Ya, yella wayagi. Ameɛna nutni zemren aman, zemren-asen i waman-agi. D tamurt, ssufɣen-d di lebḥer areqyab anda zemren ad teẓẓuḍ, yella wayagi, aṭas n leḥwayeǧ, neɣ zemren ad tebnuḍ ɣef annect-agi. Yella wayagi. Kan yaḍ tamurt-agi d tamurt teččur d aman. Lakk nutni, Ihulandiyen, sekren ṭṭrad, la guerre d waman, ayen xedmen d ayen akk yessewhamen. Ama ahat si tikkelt nniḍen nezmer ad nehder ciṭuḥ ɣef wayagi-nni. Akken nniɣ, tamurt-agi d tamurt ufermaj d uyefki, d tamurt n tisirin n waḍu, anda i truḥeḍ ad tafeḍ tisirin n waḍu. Akk diɣen tamurt-agi-nni d tamurt ijeǧǧigen, dɣa yella yiwen ujeǧǧig i izeynen aṭas, cukkeɣ qqaren-as s tefransist la tulipe, tesliḍ fell-as, la tulipe, d ajeǧǧig izeynen aṭas. Lakk diɣen tamurt-agi imdanen akk s iviluten i leḥḥun. D tamurt iviluten. Twaliḍ d areqyab ijeǧǧigen i sɛan, aṭas n leṣnaf ijeǧǧigen i yellan. Ma twaliḍ areqyab-nni, même allen-ik ur zmireḍ ara ad d-qaḍɛent, aniwer azal meqqren. D ayen icebḥen aṭas. D ayen icebḥen aṭas, d igran meqqren aṭas, ijeǧǧigen. Azal aṭas, aṭas n yimdanen i d-yettasen ar dinna, si tmura umaḍal merra, le monde merra, i wakken ad walin ijeǧǧigen-nni. Lakk diɣen tamurt-agi, tamennaɣt-ines d Amsterdam. Amsterdam d tamdint yelhan aṭas, d tamdint n tẓuri, de l'art, d tamdint i yesɛan l'architecture yelhan aṭas. Dɣa muqleɣ-d deg umawal, ufiɣ-d l'architecture amek i s-qqaren s teqbaylit, bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ḥemmleɣ ad hedreɣ s teqbaylit. Ulac aɣilif. Tasegda, c'est l'architecture. Amsterdam tesɛa tasegda yelhan aṭas, d ayen akk yessewhamen. Lakk tamurt, tamdint-agi, neɣ tamennaɣt-agi, d tamennaɣt yelhan, imdanen ttasen-d si tmura, seg waṭas n tmura, i wakken ad walin acu yellan seg Amsterdam. Teẓriḍ anta i d tamdint i yellan la plus internationale seg umaḍal, si le monde? Teẓriḍ anta neɣ teẓriḍ ara? Ur ẓriɣ ara. Teẓriḍ ara. Xaṭer tura aṭas n yimdanen, ticki ad sen-tiniḍ akkagi, anti d tamdint i yellan la plus internationale, ad k-d-inin, Paris, neɣ New York, neɣ London, ya, imdanen akk ttxemmimen ɣef tlata tinatin-agi, temdinin-agi, akini d Paris, neɣ d London, neɣ d New York. Mais mačči d tigini i d timdinin i yellan, i d tamdint i yellan la plus internationale seg umaḍal, d Amsterdam. Amsterdam tesɛa imdanen i d-yusan si 187 n tmura. C'est la ville la plus internationale si umaḍal, si le monde. D ayen yessewhamen. D ayen yessewhamen. D ayen yessewhamen. Dɣa ma nuɣal-d a gma Samir ar gma-tneɣ-agi yebɣan ad ɣ-d-yefk cchada-agi-ines ɣef, isem-is Vilko, hein? D acu i yebɣa ad ɣ-d-yehder gma-tneɣ-agi-nni? Vilko, acu i yebɣa ad ɣ-d-yini? Yebɣa kan ad d-imeslay ɣef amek i yuder tudert-is, lakk ad yebḍu yid-neɣ kra n tirmitin, des expériences-ines, amek i iwala tudert, acu i iɛeddan fell-as, acu i yeẓra. Cukkteɣ yelha akkagi ma nɛeddi kan, ad tt-nwali, ad tt-id-nsel, ad tt-id-nsel i Vilko, ad s-nanef kan ad ɣ-d-yehder kra ɣef tudert-ines. Nekk isem-iw Vilko, zedɣeɣ di tmurt n la Hollande, deg yiwet n temdint d tameqqrant umi qqaren Utrecht. Sɛiɣ 25 iseggasen di leɛmer-iw, xeddmeɣ d akuizinier. Tamurt-nneɣ d tamurt d tamecṭuḥt. U nḥemmel mliḥ ad nxaleḍ wiyaḍ, ad nehder timeslayin yemxalafen. Wayagi d-nniɣ d ṣṣifa yelhan Ihulandiyen. Am akken daɣen llant ṣṣifat Ihulandiyen ur lhant ara mliḥ. Ttwassnen Ihulandiyen am akken i sen-qqaren d imecḥaḥen, ayen i sen-d-inna uqerruy-nsen ad t-id-inin. Daɣen Ihulandiyen ad k-d-inin ayen ttxemmimen. Kkreɣ-d gar tawacult tamasiḥit, tawacult-iw ur llin ara d imecḥaḥen, 100%. U daɣen, i leɛmir i yi-sḥefḍen amek zemreɣ ad ɛiwneɣ, amek zemreɣ ad fkeɣ i wiyaḍ. Yeɛni, tawacult-iw d tamasiḥit s yisem, yeɛni ur ẓriɣ ara lɛalaqa-nsen akked Ṛebbi amek tella. U Ṛebbi ixleq-aneɣ-d i wakken ad nesɛu lɛalaqa lɛali akked-s. Am akken daɣen, ilaq-aɣ ad nesɛu lɛalaqat akked wiyaḍ. I wakken ad tleḥqeḍ ad tizmireḍ ad thedreḍ i medden ɣef lferḥ-ik neɣ ɣef leḥzen-ik, u ilaq daɣen ad nesɛu lɛalaqa akked Ṛebbi i wakken ad s-nehder, i wakken ad ɣ-d-ihder, ad ncurek yakk iɣeblan-nneɣ akked-s, i wakken daɣen ad yili d Ṛebbi i d baba-tneɣ. Kkreɣ-d di teswiɛin am tigad-agi, anda ẓriɣ kul ass belli Ṛebbi yella dinna, yella i wakken ad yi-iɛawen, u yella d baba. Wakkenni kra iseggasen ɣer zdat, uɣaleɣ mlaleɣ-t-id nekkini s yiman-iw. U ɛeddant kra n teswiɛin anda ẓriɣ belli Ṛebbi yella yid-i, anda ttekleɣ fell-as, anda ẓriɣ belli zemreɣ ad s-ḥkuɣ ɣef iɣeblan-iw, anda i s-d-wwiɣ yakk tiswiɛin-inu gar ifassen-is. Wayagi zemreɣ ad d-iniɣ d lḥaǧa anda i yi-sɣren imawlan-iw deg-s, wam akken daɣen sɣreɣ iman-iw s yiman-iw. Nseɛɛu tanejmaɛt neɣ lkult deg wass n lḥedd, neqqar awal iqedsen, u lliɣ d nekkini i yesselḥuyen neɣ sdirijiɣ i yiwen akkenni lgrup ilmeẓyen, d nekkini i ten-yesselḥuyen. Nesɛedday-d akka lweqt yelhan wagar-aneɣ, ameɛna daɣen nesɣaray-iten akka ɣef awal iqedsen. Nesɣar-iten ɣef Ṛebbi, wi t-ilan. Nhedder mliḥ ɣef tmeslayin-agi, la drogue, l'alcool. U nhedder daɣen mliḥ ɣef lɛalaqat-nsen akked Ṛebbi, amek i ilaq ad ilint. Nhedder wi t-ilan Ṛebbi, wamek daɣen yezmer Ṛebbi ad yili di tudert-nsen. U nesɣaray-iten daɣen belli l'alcool yezmer ad ten-yawi ɣer lmaḍerra tameqqrant, ad ten-iselḥeq ɣer wanda ara xedmen leḥwayeǧ ur bɣan ara ad tent-xedmen. Am akken daɣen nesɣaray-iten ɣef la drogue anda tezmer ad ten-tawi ɣer teswiɛt iweɛren i izemren ad ten-tessenṭer s waṭas. Anda ur tezmireḍ ara ad tkuntruliḍ iman-ik, anda ur tezmireḍ ara ad teṭṭfeḍ les décisions i yiman-ik, u la drogue tezmer ad thudd nnefs n lmux n umdan. U tella yiwet n teswiɛt akka ɛaceɣ-tt-id nekkini, u zemreɣ ad tt-id-ḥkuɣ. D ayen yeɛnan ɣef ddexxan akked la drogue. Keyyfeɣ azal n 7 iseggasen. Bdiɣ lkif asmi sɛiɣ 12 n sna di leɛmer-iw. Ameɛna di lweqt-nni, mi akkenni batiziɣ neɣ ttwaḍeɣseɣ deg waman, fkiɣ tudert-iw i Sidi Ṛebbi, uɣaleɣ ttuɣ yakk lkif-nni. Imi imeddukal-iw uɣalen ttmesxiren fell-i u ttaḍsan fell-i. Syaɣ acḥal n tikkal ad ttuɣ ddexxan-agi uqbel ad batiziɣ, ameɛna dima ttuɣaleɣ ɣer ɣur-s. Ameɛna tikkelt-agi akken kan batiziɣ, akken kan ttwaḍeɣseɣ deg waman, ḥebseɣ ddexxan-nni ɣef tikkelt. U di lweqt-nni ulac akk lebɣi-nni i wakken ad keyyfeɣ. U walaɣ annect-agi d lmuɛǧiza tameqqrant sɣur Sidi Ṛebbi. Wayagi iɛawen-iyi i wakken ad d-rreɣ s lexbar amek izmer Ṛebbi ad ixdem di tudert-ik. Aɣḍas deg waman d lsin anda i tewwiḍ leqrar belli keččini textareḍ Ṛebbi. Teṭṭfeḍ leqrar i wakken ad s-tebɛeḍ Sidi Ṛebbi. D cchada-inek ara tefkeḍ i medden, d lemɛahda ara txedmeḍ i wakken ad s-tebɛeḍ Sidi Ṛebbi. U daɣen aḍɣas-agi deg waman, d attuɣ ara tettuḍ tudert-ik taqdimt, u ad testeɛrfeḍ belli tɣelḍeḍ neɣ d amednub ay telliḍ, u di lweqt-nni, mi akken ara tɣeḍseḍ deg waman, Ṛebbi ad k-issired si ddnubat-ik, u ad tuɣaleḍ d taxelqit tajdiṭ n Sidi Ṛebbi, u dinna i tzemreḍ ad tkecmeḍ di lɛalaqa akked Sidi Ṛebbi ameɛzuz. Ma nwala d akken Vilko ihḍer-d aṭas ɣef yidles n tmurt-is. Ma twalaḍ idles n tmurt-is d win yettḥemmilen ad yemlil i idelsan nniḍen, tmura nniḍen. Ɣef uɣref n tmurt n la Hollande, d yiwen n uɣref iḥemmlen aṭas ad yinig, iḥemmlen aṭas ad ivoyager, ad idécouvrir, neɣ ad imlil aṭas n yimdanen nniḍen, mačči deg yidles-ines, ad yeḥfeḍ aṭas n lecɣal. Dɣa gma-tneɣ Vilko ihḍer-d ɣef wannect-agi. Netta s timmad-is, yenna-ak: "Ḥemmleɣ ad ruḥeɣ ɣer iɣerfan nniḍen, anda zemreɣ ad ḥefḍeɣ aṭas n lecɣal ulac di tmurt-is." Tura ayagi, tura ma tmaqleḍ akkagi nutni, ma tmaqleḍ ar umezruy, l'histoire ahulandi, ad d-tafeḍ Ihulandiyen seg umezruy-nsen llan d imzenza, d les commerçants. Ulac tamurt i yeǧǧan. Wwḍen ar Tefriqt n Wenẓul, l'Afrique du Sud, iswiɛen-nni l'Afrique du Sud seg ddunit i tella, wwḍen ar Temrikt n Wenẓul, l'Amérique du Sud, ruḥen ar Brésil, dinna l'Amérique du Sud, ruḥen ar kra n tmura i yellan seg yilel, la mer des Caraïbes, des Caraïbes, i s-qqaren s tefransist? Caribbeans. Caraïbes, ouais. Des Caraïbes, ya. Wwḍen ar dinna, akk ar tgzirin akk i yellan dinna. Wwḍen ar Temrikt Ugafa, wwḍen ula ar Marikan, ar les États-Unis. New Amsterdam, qbel ad s-semmin New Amsterdam, New York, bɣiɣ ad d-iniɣ New York, qbel ad s-semmin New York, semman-as New Amsterdam. S tidet. Dɣa beddlen-tt ar New York. Wwḍen diɣen ar l'Asie. Ulac tamurt i ǧǧan Ihulandiyen, ḥemmlen ad inigen, lakk i k-id-nniɣ d imzenza, d les commerçants, ihi seg wayen-ik lemden timeslayin nniḍen, lemden amek ara adaptin ar yidlsan nniḍen. Ar tura sɛan-tt, anda tamurt i truḥ ad tafeḍ Ihulandiyen. S tidet a gma Samir, ma nwala dɣa gma-tneɣ Vilko, yekker-d, fac akka s-nesla, yekker-d di twacult tamasiḥit. Yeqqar-d dakken tawacult-iw tella di leɛwayed-is d imasiḥiyen. Ameɛna netta ixdem timlilit-is akked Ṛebbi weḥd-s. Tusma mačči d lḥaǧa i d-yewret si imurin-is axaṭer d imasiḥiyen, ameɛna netta ixdem timlilit-is weḥd-s akked Ṛebbi. Dinna ihḍer-d aṭas ɣef d acu Ṛebbi i yexdem di tudert-is. Ma tzemreḍ Tzemreḍ ad d-ternuḍ lḥaǧa ɣef wacu i d-yenna? Ya, ya. Tura Vimko akken d-tenniḍ, yekker-d seg twacult tamasiḥit, mi yewweḍ-d yiwen wakud, yiwen lweqt, yenna-yas, nekkini ara ifernen. Ilaq nekkini ara yerẓen. Bɣiɣ ad issineɣ Illu-agi, Ṛebbi-agi. Bɣiɣ ad sɛuɣ la relation yid-s. Bɣiɣ ad sɛuɣ assaɣ udmawi yid-s, une relation personnelle yid-s. Bɣiɣ ad s-hedṛeɣ, bɣiɣ ad yi-d-yehdeṛ. Ihi, Vimko-agi, ayen yessewhamen, axaṭer Vimko yenna-d yettkeyyif. Yettkeyyif, yettkeyyif, 7 iseggasen yettkeyyif. Donc, yenna-d yebda akeyyef asmi yella 12 sna di leɛmer-is. Ya, 12 sna di leɛmer-is. Mi yenna-d asmi i yeṭṭef, i yefren ad yeḍfer abrid n Yillu, i yefren ad yeḍfer abrid n Ṛebbi, asmi i yeṭṭef taɣtest-agi, yenna-yas, Ɛisa, ad k-in-ḍefreɣ, andi i tebɣiḍ, andi tebɣiḍ truḥeḍ ad dduɣ yid-k, andi i tebɣiḍ ad yi-tceggɛeḍ ad ruḥeɣ. Seg wasmi i yesɛa assaɣ-agi, la relation-agi netta d Yillu, lakk yettwasseɣḍes, yettwasseɣḍes deg waman, din kan, acedhi-nni ukeyyef din iruḥ. Din yeǧǧa akeyyef-nni. Yehder-d diɣen ɣef useɣḍes. Tzemreḍ ad d-tehder ciṭuḥ ɣef useɣḍes, acu d aseɣḍes? Aseɣḍes netta ɣef yiman-is yehder-d, yenna-d dakken deg wasmi i d-yefka cchada gar yimdanen dakken yumen s Lmasiḥ, xaṭer aseɣḍes d cchada gar yimdanen akk d ddunit merra, dakken keččini tumneḍ s Lmasiḥ, tebɣiḍ ad tbeddleḍ abrid, i wakken ad k-ibeddel. Aseɣḍes s yiman-is ur yesɛi ara kra, ma d-tiniḍ une formule magique, neɣ ad d-tiniḍ lḥaǧa yessewhamen akka i k-d-teḍru imir imir, meɛna d ayen kan, d ccira kan i d-sskanen dakken tumneḍ s Lmasiḥ, dakken tefkiḍ tudert-is i Lmasiḥ, d ayagi i yebɣa ad d-yini. Yenna-k dɣa di lweqt-nni kan, ddexxan-nni iruḥ-as akk di lxaṭer-is, d ayen ur s-d-yeɛǧib ara, même pas tiki. Seg wasmi i yefren, seg wasmi i yeṭṭef taɣtest-agi, i wakken ad yeḍfer Illu. Ihi imasiḥiyen amek i xeddmen? Ad sɣeḍsen, ad ṭṭfen amdan, ci yeṭṭef taɣtest-agi, la décision-agi, ci yefren akka ad ḍefreɣ abrid Illu, ad idireɣ tudert tamaynut, amek i xeddmen? Ttɣemmisen-ten deg waman, ttɣemmisen-ten deg waman. Ayagi-nni, c'est un symbole, c'est un signe. Amdan-nni, ci yekcem deg waman, tudert-nni taqdimt, i yeččuren d ddnub, i yeččuren d abekkaḍ, i yeččuren d ayen n diri, i yeččuren d lhemm, i yeččuren akk d ayen n diri, temmut, truḥ, yeǧǧa-tt. Lakk ci kan ad d-yekker deg waman, aman-nni yessared-as akk Ṛebbi. Ɛisa yemmut ɣef umdag i wakken ad yawi akk ddnubat-nneɣ. Ṣafi yettusared, yettusared ci kan ad d-iffeɣ deg waman. Yeqqel-d ɣer tudert tamaynut, tudert tajdiṭ, netta d Ṛebbi, tudert yelhan, tudert i yebnan s tidet, i yebnan s tayri, tudert diɣen i yesɛa, i yezmer ad yesɛu une relation personnelle, assaɣ udmawi netta d Yillu, lakk d yimdanen nniḍen. Daɣen yehder-d gma-tneɣ Vilko dakken, yenna-yak Ṛebbi iḥseb-it am umeddakel-is. Yenna-d dakken zemreɣ ad s-hedreɣ di lqerḥ-iw neɣ di lferḥ-iw, netta yettarra-yas-d, am akka heddreɣ yid-k a Samir tura, kif kif Ṛebbi, tzemreḍ ad s-thedreḍ akkagi. Mačči Ṛebbi yeḥwaǧ ara ad s-txedmeḍ iseflan, neɣ ad s-txedmeḍ leḥwayeǧ ur nelli ara di la nature-inek. Donc, Ṛebbi yebɣa kan ad s-thedreḍ s wul-ik, s tidet, ad s-tiniḍ a Ṛebbi, bɣiɣ ad k-hedreɣ, bɣiɣ ad k-ḥkuɣ leɣbayen-iw, bɣiɣ ad k-ḥkuɣ lferḥ-iw. D ayagi i d-yenna gma-tneɣ Vilko, yenna-d dakken nekkini Ṛebbi ufiɣ-t d ameddakel-iw. D ayen yessefraḥen, d ayen yelhan s waṭas, n'est-ce pas? D ayen yessefraḥen s waṭas, acku yesɛa akka yiwen Illu d ameddakel-ines, Ṛebbi d ameddakel-ines. Imi neẓra Illu meqqer aṭas. Ma tmaqleḍ ar wayen akk i d-yesnulfa, d ayen yessewhamen. Tmaqleḍ ar yitran, tmaqleḍ les planètes akk i d-yexdem, d ayen akk yessewhamen. Aṭas i meqqer Yillu. Xas akken i meqqer, xas akken i d anezmar, il est puissant, d baba-tneɣ. Nezmer ad nesɛu assaɣ yid-s, nezmer ad s-nehder, nezmer ihedder-aɣ-id diɣen, ihedder-d ar wulawen-nneɣ. Lakk llan, c'est des milliards de façons amek i yezmer ad ihder Yillu. Yezmer ad d-iniɣ Yillu ihedder-d kan akkagi. Teẓriḍ, yettaɛǧab-iyi aṭas yisem-agi n Yillu, axaṭer tessexdameḍ aṭas, a gma Samir, yettaɛǧab-iyi aṭas yisem-agi n Yillu. Axaṭer yebɣa ad d-yini yella, yella zik, yella tura, ad yili ar zdat. Dagi d lmeɛna-s, Illu, Illu-nneɣ, Illu imu nezmer ad nehder, ad t-nerr d ameddakel-nneɣ, xaṭer d netta i ɣ-d-ixelqen, d baba-tneɣ, xaṭer d netta i d baba-tneɣ daɣen, xaṭer ababat, ma s-yeḍleb mmi-s lḥaǧa, ad s-tt-id-yefk. Yezmer lḥal tikwal ur s-id-iqebbel ara, xaṭer yeẓra ad tḍur lḥaǧa-nni, ameɛna anda ilaq ad k-tt-id-yefk, baba-k ma s-tḍelbeḍ lḥaǧa, asmi telliḍ temẓiyeḍ, ad s-tiniḍ aɣ-iyi-d isebbaḍen, aɣ-iyi-d aserwal, ad k-t-id-yaɣ, axaṭer yeẓra teḥwaǧeḍ-t, d ayen i k-ilaqen. Yella wayagi. Ya, d ayen yelhan aṭas, acu yesɛa akkagi umdan, assaɣ d Yillu, la relation d Yillu, D ayen yelhan aṭas, axaṭer d baba-tneɣ iḥemmel-aɣ, yeččur wul-is d leḥmala. Yebɣa ad ɣ-iwelleh ar wayen yelhan. Yebɣa ad ɣ-d-yefk tiktiwin, les idées yelhan aṭas. Yebɣa ad ibeddel tidmiwin-nneɣ, les pensées-nneɣ, ixemmimen-nneɣ. D Illu i yellan yid-neɣ. D Illu i yebɣan ad ɣ-iwelleh ar wayen yelhan. Ayagi ufiɣ-t-id d ayen yelhan aṭas, axaṭer Illu yenna-d deg wawal-is, les projets, isenfaren i sɛiɣ ɣef tudert-nwen, d isenfaren yelhan, mačči d isenfaren n diri. D isenfaren ara wen-yefken asirem akked yimal, le futur. S tidet, twalaḍ, Illu iḥemmel-aɣ aṭas. D acu d-yehder daɣen gma-tneɣ Vilko, gma-tneɣ nezmer ad t-id-nwali? Nezmer ad, ya, diɣen yehder-d gma-tneɣ Vilko, yehder-d, yettruḥ ar tmezgida. Tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ acu ixeddem si tmezgida, gma-tneɣ Vilko? Vilko yenna-d d akken d netta i d-yekkan i lmendad i yilmeẓyen, ilmeẓyen axaṭer d agerruj ameqqran di tmezgida, axaṭer ilaq ad sen-d-tekkeḍ si lmendad. Timezgida d legliz, widak. D legliz, taglizt, qqaren-as daɣen taglizt. Ilaq ad d-tekkeḍ s lmendad-nsen, axaṭer ḥwaǧen i wakken ad ten-tɛiwneḍ, axaṭer ilemẓi dɣa ma neṭṭef-d akkagi gar 12 n sna arma d 20 n sna. Acu i heddren? Acu i ixeddem dinna i tmezgida? Ikka-d s lmendad ilmeẓyen, axaṭer aṭas n yiberdan iḥefḍen n diri, par exemple. Safi, netta yettɛawan-iten i wakken ad sen-ṭixren iberdan-agi n diri. Ama ad d-tiniḍ ḥefḍen ddexxan, ḥefḍen l'alcool, ḥefḍen ayen akk n diri ukelli. Donc, netta yettɛawan-iten i wakken, d la drogue daɣen, dɣa texdem aṭas n wayen n diri la drogue-agi. Ufiɣ-d ayagi d ayen yelhan aṭas. Cekk-agi ilmeẓyen, aytmaten d taysetmatin, ilmeẓyen d akk tlemẓiyin, ad qqimen akken-ik si tmezgida, ad hedren akk ɣef lecɣal-agi yeɛnan tudert. Heddren, akken d-tenniḍ, ɣef la drogue, heddren ɣef iɣisem, l'alcool, neɣ tissit, heddren ɣef unẓuf, ɣef uzuf, ɣef le sexe, heddren ɣef aṭas n leḥwayeǧ d ayen yelhan. Lakk diɣen Vilko yehder ciṭuḥ akken ɣef l'alcool, yenna-yak ayɣer l'alcool diri-t, yenna-yak yettḍurru tadawsa, la santé n wemdan. Lakk diɣen d acu akken yiwen i yella aṭas i igisem daxel-is, seg idammen-is, l'alcool deg idammen-is, i yetturar timsal akken i ilaq. Yezmer ad yini ayen i ilaq ara d-yini, yezmer ad yexdem ayen i ilaq ara ad yexdem, am akken i yella ara, i yezmer ad ikontroli tudert-ines. Lakk diɣen nekk akken lliɣ d amasiḥi, aṭas n yimdanen i d-yesteqsayen, a Sami, teṭṭseḍ neɣ xaṭi? Teṭṭseḍ ccrab neɣ teṭṭseḍ ara? Acku ruḥ ɣer tmurt. Mi akken ttwaliɣ, izmir ara s-iniɣ yiwen yettess ara. Xaṭer tura amdan d ilelli, izmir ad nekkes tilelli i umdan. Izmir ara nekkes tamasit, la responsabilité i umdan. Ilaq d amdan ara yeẓren acu ara yexdem. Aṭas akken i umdan ara yettaṭṭaf tiɣtas, les décisions, mani acku ara yili responsable, d amasay ɣef tudert-ines, akken i yezmer ad yili d amasnag, sage. Akken i yezmer ad yeṭṭef tiɣtas yelhan, les décisions yelhan. Tura nekkini acu ara s-iniɣ i umdan, tzemreḍ ad tesweḍ, mi ilaq ad teẓreḍ ayɣer ara tesweḍ. Ayɣer ara tesweḍ? Llan widak ad sweɣ bac ad sekreɣ, winna diri-t, d lmotif n diri. Llan widak ad sweɣ bac ad ttuɣ igna-inu, les problèmes-inu. Mačči, yezmer, mi d timerna ad d-yernu les problèmes. Ad d-yernu azekka kan ad yekbir kullec. Ya, lakk diɣen, ad s-tiniḍ ayɣer ara tesweḍ, d wanwa ara tesweḍ, nekk izmir ara sweɣ d umdan, izmir ara sweɣ d umdan i isekren, i yellan d aɣisam, d aɣasam, alcoolique. Xaṭer tura ma tesseɣ yid-s, ssebɣaseɣ, tettunkurajiɣ-t i wakken ad ikemmel tudert-nni-ines. Xaṭer twalaḍ, ticki yesker yiwen, twalaḍ l'alcool tettḍurru tudert, la santé n umdan, tadawsa n umdan, lakk tettawi aṭas n lqerḥ i twaculin. Lakk yergwi, yettɛawan ɣer gma amdan nniḍen, i wakken ad yerwi tudert-is, lakk ad yerwi tudert n twacult-is, lakk tudert n wiyaḍ. Safi ki as-iniɣ ayɣer, d wanwa, lakk anida llan idelsan, les cultures, izmer ara tesweḍ. Ma tesweḍ, zemren ad ḥulfun, ad tesweḍ yid-sen, ad tesweḍ dinna, ad ḥulfun ur tqudreḍ ara. Nekk bɣiɣ ad sqadreɣ idelsan nniḍen, bɣiɣ ad sqadreɣ imdanen nniḍen. Dɣa sɛiɣ imeddukal-iw i yellan akkagi d inselmen i d-ssen ara, izmir ara sweɣ zdat-sen. Izmir ara sweɣ zdat-sen. S tidet. Neɣ llant des cultures akkagi ɛeddaɣ-d si l'Afrique, si Tefriqt, anda ad tafeḍ imdanen ur ssen ara, xaṭer l'alcool yewwi-d aṭas n wayen n diri i twaculin, la communauté-nni. Lakk diɣen ad as-iniɣ i yiwen acḥal ara tesweḍ. Xaṭer tura, ayagi, c'est très important, acḥal ara yeswa umdan, ilaq ad yissin acu i d la limite-ines. Tura nekkini ẓriɣ ticki ara sweɣ, ttesseɣ kan, c'est juste pour la santé. C'est l'occasion kan akkagi bac ad sweɣ. C'est juste pour la santé, ttesseɣ, ẓriɣ ad sweɣ axir lverre n ccrab tikwal, afenǧal n ccrab, wala ad sweɣ kuka. Ttesseɣ kan ɣef la santé, d ayen ad d-nehder ɣef ttaǧǧiɣ ara, ttaǧǧiɣ ara ccrab neɣ ɣef wayen akk yeɛnan tissit-agi ukelli, s tidet, yella wanda tzemreḍ, akken i k-yeqqar wawal n Ṛebbi, mačči d ayen yetteffɣen, ikeččmen deg imi i diri, d ayen d-yetteffɣen deg-s. Ameɛna, mačči mačči d ayen yelhan i tdawsa n wemdan, donc ilaq yiwen ad ixdem aṭas attention. Donc ilaq ad iɛass iman-is. Ilaq yiwen umdan ad iɛass iman-is, ilaq ad tenṭeḍ tissit, ma yeswa kan kagi ciṭuḥ yiwen d ilelli i yella, c'est pour la santé kan, neɣ ɣur-s ama yeswa lbir n waman, neɣ yeswa kagi ciṭuḥ n ccrab, neɣ ciṭuḥ kagi lbira, ulac deg-s. Imdanen d ilelliyen. Mi akken d-nniɣ, amdan ilaq ad iẓer ayɣer ara isew, d wanwa ara isew, anda ara isew, lakk annect ara isew. Akken walaɣ, cukkteɣ newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-agi-nneɣ. Bɣiɣ kan ad iniɣ tanemmirt tameqqrant i widak i ɣ-d-ismuzguten. Nessaram ayagi d-nenna akkagi d ayen yelhan, d ayen ara d-yawin tabaɣurt, lfayda i tudert-nwen. Ad wen-iniɣ ar tufat, ar tikkelt nniḍen.